Solidarité Marié Piquet a eu une rencontre avec la presse lundi 30 septembre afin de présenter ses activités. Cette association à but caritatif vient en aide aux personnes âgées et aussi aux mères célibataires. SMP n'aura rien à faire avec la politique, ni même de près ou de loin, car le but, c'est avant tout de voler au secours de ces personnes citées plus haut. Pazani Rengasamy, président de cette association, et Jean-Michel Lichim, fondateur, ont expliqué aux journalistes le but de SMP et ont répondu aux questions de la presse à cœur ouvert, sans langue de bois et dans la transparence. Dan enn premie tan, SMP inn fini koumans opere. Nou deza ena 40 sant ki operasionel, setadir bann ki dan nou pei, si ou voyaze, ena boukou bann rezion, me exakteman kot situe, Aurélie pou koz lor la. SMP, li ena rien de politik avek, se pirman sosial. Kwa ki dimoun, sa pa anpes bann dimoun donn enn kouler politik, me mwa, mo ti anvi stres lor la, se enn aktivite pirman sosial. Dayer, mo rezerve, se bann aksion ki pou Nou ena de organizasion, JMLS Cancer Support, sa pou cancer. Apre, nou ena SMP pou single mum avek bann vie dimoun. Bann vie dimoun, biensir, nou pe koz bann dimoun pov. Bann vie dimoun, nou pe get zot problem de mobilite ek zot problem de vizion. Biensir, bann vie dimoun, zot ena boukou problem apar mobilite e vizion. Par exanp, noumem nou kone kan nou vinn vie, nou bann lezo dekalsifie, nou gagn bann problem kardiovaskiler, nou gagn tou lezot problem, e sirtou bann problem mantal kouma Alzheimer, Parkinson, dementia. E nou pa pou kapav, par nou resours, fer tou sa la. Donk nou pe rant dan mobilite e de vizion. Vizion, se bann problem sinp. Boukou dimoun li pa kone li bizin met linet, petet fot darzan, e osi bann ti ti zafer kouma dekolaz retinn, petet loperasion katarak ki bizin finans zot pou al fer li. Se bann problem ki nou pe gete. E bon, SMP, nou dir li, nou ena 48 brans atraver lepei. Eski sa bann 48 brans la, se bann brans de SMS Maryaz? E kelkepar, SMP se, alon dir, le bra CSR de SMS Maryaz. Eski mo exak kan mo dir sa? Ah, non, non, li pa vre. Premierman, bann biro SMS Maryaz, zot sir la grande route. Me par kont, bann biro SMP, li parmi bann demini. Li trouv next door. Par exanp, si nou dan enn rezion rezidansiel, biensir, SMS Maryaz pou trouv dan enn rezion komersial, sannla li pou trouv dan enn rezion rezidansiel, me pa rezidansiel kot ena bann dimoun ris, bann rezidansiel kot ena bann dimoun pov. E nou next door avek zot, swa nou vizavi avek zot, swa nou divan zot, ou nou deryer zot. Me nou la parmi zot, avek zot, ansam avek zot. Donk, li pa vre ki enn ek lot. Bon, e asterla, kan ou pe dir mwa, eski SMP enn corporate social responsibility de SMS Maryaz? SMP, li pran help with anybody. Nou finn dir ki li pran help par exanp, li pou organiz so prop lotri, lotri charitab, nou dir atraver donasion, nou dir atraver bann percentage on turnover from betting companies, 3%, e nou dir osi bann dimoun ki anvi fer donasion, e nou dir osi pou bann dimoun ki donn nou pa larzan, me donn nou zot letan antan ke volonter. E sirtou, la, dan tou bann biro, nou pe met bann bin, ena boukou dimoun ki zot zanfan fini vinn gran, bann linz zanfan la ankor dan larmwar. Nou pe dir, met sa dan sa bann bin la, nou pou sort out, nou pou avoy laundry, nou pou repas li, nou pou fer li vinn prop, pou redistribie, ek enn bann zanfan ki zot, zot pena linz. Donk, se enn pe travay an Angleter de Oxfam. Me domaz nou pena Oxfam dan Moris, me SMP nou pou fer li. Savedir, nou la pou gete, pran kot nou gagne, pou ki kapav soulaz bann dimoun ki pena. Se sa. E, an revenir a Jean-Michel Lichim, cancer. Sannla, kouma ou pe fer la? Wi. Cancer Support, right, nou koumanse Avek, kouma mo dir ou, nou deza ena 10 milion roupi ki mo madam inn kite pou mwa avek so bann zanfan, nou pa'nn tous nanye. Right? Aster la, so lezot sours de finans pou sa cancer support la, li enn, again, nou pe pran avek bann betting companies ki pou donn toulede, kan li pe done, li pou donn SMP avek Cancer Support, osi bann lezot dimoun ki mo'nn rankontre ankor, ki dispoze pou ed nou an term de finans, e osi, mo'nn pran kontak avek bann gran medsin kouma dan Royal Marsden, mo ena, par exanp, bann dokter ki dan La Réunion, mo finn zwenn, mo finn koz ar zot, sirtou mo finn zwenn bann dokter ki dan Chennai, boukou medsin ki mo ena, zot dispoze pou donn nou enn koudme benevol e pou gid nou, pou gete ki manier nou kapav alleviate the pain and the problems, both mental and medical, of the cancer patient. Nou finn dir ki SMP, nou pou operate two charitable lotteries. Pou ena de charitable lotteries, right, ki nou pe operate legally under the GRA Act. Right, the GRA Act, e an partikilie sou la seksion de sweepstakes, right? Donk, se sa le model hongkongais e dan lindistri ipik, e atraver sa, le model Hong Kong finn vinn enn non antie lemond pou finans bann ev charitab. Nou pe met li dan Moris osi, e avek la kolaborasion de tout un chacun, right, sa de lotri la pou ed nou an grann mezir pou finans sa bann ev ki nou pe fer la. Donk, ki sa lotri la, kouma mo fek explik ou, e petet li ti bon ki mo redir ou, lor 100 roupi ki enn dimoun ki nou kolekte, 65 roupi retourn o gagnan, 10 roupi de tax al gouvernman, sa fer nou 75, 5 roupi al o revander de sa lotri la, e sa 20 roupi la rant dan SMP. E ou reafirme ki la SMP pena nanye a vwar avek lapolitik? La SMP, nou redir li, right, n'a rien à faire avec la politique. Mo rezwenn son éminence, le cardinal Marc Piat, ki dir chaque citoyen a le droit de voter selon sa conscience, e mo pou azoute, mo pou dir non seulement a le droit, mais aussi a le devoir de voter selon sa conscience. You are my sunshine, my only sunshine. You make